Nos tin un anunsio importante pasobra Ban Bek den Kaya ta bai drenta su simannan ku ta bini atrobe i lokual ta hopi importante den e desaroyo di Ban Bek den Kaya ta ku ta kresiendo. Awe e anunsio importante ku nos tin pa kompartí ku nos komunidat ta ku Ban Bek Kaya ta ekspandé, ta krese. Ban Bek Kaya lo inkluí e biaha aki tambe riba djabièrnè anochi dia 3 di òktober Wilhelminastraat. Meskos ku Kaya Grandi tiendanan ta habri, restaurantnan ta habri, den Wilhelminastraat tambe tiendanan i restaurantnan lo habri djabièrnè awo te anochi pa asina nos konosé un desaroyo no únikamente di Kaya Grandi pero di henter sentro di siudat. Pa nos esaki ta un indikashon ku e ritmo ku nos a pone pa kuminsá inisiá atrobe un bida nobo den sentro di siudat, kada dia ta haña un apoyo nobo di inversionistanan, di esnan ku hopi aña kaba tabata den kaya i esnan ku ta drenta nobo den sentro di siudat. Minister di Ekonomia a hasi esfuersonan grandi durante periodo di gobernashon anterior pa kontinuá riba e vishon importante di renovashon di sentro di siudat. P'esei awe nos por ta pará tambe dilanti Plaza Comercio, ku ta un di e sitionan ku a wòrdu renobá, e parking akinanan ku ta un otro ku a wòrdu renobá, e parti di Wilhelminastraat tambe ku a wòrdu renobá i ainda minister lo kompartí ku boso tambe e resto di Wilhelminastraat ku tambe lo wòrdu renobá. Pero importante tambe den e konteksto aki ta pa nos menshoná ku no ménos ku nuebe invershonista a kumpra edifisionan eksistente ku no tabata den uso òf ku tabata deteriorá pa bai renová esakinan pa hasi invershonnan importante pa nos sentro di siudat, tantu den Wilhelminastraat komo tambe den Kaya Grandi i den e diferente zijstratennan tambe di nos sentro di siudat. Manera Minister Presidente Eman a kabi menshoná, nos tin kaba den preparashon e resto di Wilhelminastraat, bin ful abou, bin te te na e rotonde di di Zara, ful Klipstraat, ful e area ei tras dreché ful bunita, ta plannan ku nos tin pa ehekutá e aña aki, fondonan ku nos a aloká den den begroting 2025, Kabinet Avp Futuro a hasi esaki na ougùstùs, fondonan t'ei, ideanan ta wòrdu prepará awor akinan pa nos por kaba di drecha ful e area di Wilhelminastraat. Perkurá pa tin mas lus, pa tin mas mata, pa e ta un área agradabel i asina stimulá nos lokalnan pa invertí den sentro di siudat i pa nos lokal i turistanan tin gana di bin bèk den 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 nos sentro di siudat i duna un empuhe na nos komersiantenan. Komersio mester di di nos, di nos di nos hendenan pa fungi komo klientela i mester di gobièrnu pa yuda nan ku prosesonan i supòrt e invershonnan ku nan tin nan dilanti. I esei ta eksaktamente loke Kabinete avp Futuro a bin ta hasi from day one.